бүгүн аандойдүдүнен гражданская авиация бортпроводиктерин иделях брагниктера. Онын буасырды ылжыпын биригиндеребин Владимир Бурнашов, Якутия авиакомпания бортпроводник инструктора. Үтүарсырданан онын бастатан туран бу иделях брагникынан эйин итидиги синек агаддалибин. Дәуінаттан Владимир Бен Тускунан бағалысы білейіндер, кемтен кеніне қантан қанақ болған. Өте ғарсында болдың, әрдәтін мақтал. Мен бәм намыл ғуттан түріттәк пен, пері құмыстақы ұлап бұтым, онына сқолыны бітірем, мен бұл авиационы жүлше өйәқі кел бітім, дәуінталына бұл сағылымның бардаға де. Үлелейді жәбін. Ота де бұл үйденен мәнағат албатақ бұлықтақын де? Оқ, мәнағат албатақын. Үйіз кластың олық авиацияның ұмсығыран бар бұтым. Авиамоделизмнан бәм жәріктен әретім. Оғанда олған кружоқтарын соғадылар. Бәм-бәмінің редакцияларға тасырусын, авиамоделизм, интерьер керетім. Ол түмігер атан бағараммын авиация білін үлелесіл жәбін. Үлелесің ратта? Ағуын 9 сылтын. Атак бұрпойнеген 9 сылтын. Ота де бұл идағар ордық түгін сөбілігіне? Тан ти улега барарка брахника барар курдуктиен етелдер батон, ол мијал олакса саме тој ер, тој тргин даже уолум итар вола во етуктерин етуктенер киттен салај батон дојде. Правда од тен кој рбак етуктен етуктен, оно оказа се мин ол брахника барарка барар курдук етуктен еве, атон уливер барар бар. Атан, кадра бастаи купиот тугенин рискен индигинда. Ети андвас 4 самолетите, но тоа батаги рисите, ќе куске батаги рисите. За чиј? Тоа сам. Долги батаганда. Од вох долги се овде, лох најуремин. Тоа пара тан самолет ми ја велин тоа хордук. Ти нах ети хордук подарва. Тоа велин каде каде скаден каде тоа. Велин меѓународни ристерга, во некстигер тан централни ристерга. Тоа бојн каде каде тоа не. Авиакомпанија, бојн група тан салан хијавен, веќе група вар биенчек оговар, оларо контролдан, оларо јуретен, оларо тан веривекелен хијавен. Омук тілін білер бұлдайын чоғына? Английскай тілі. Ата английскай тіл обязательный. Той тарген беге үйерек бүтін бары аэрофлот базаты барабыд. Оның күті заключай әт догардақ бүт. Бүніне Люфганза авиакомпания барар тивит. Ол Франкфурт на майне. Оның тө білін аэрофлотке көсіп бүт. Емі международный уровеннах учебный центр. Ол оны барар бүтер, конечно, английскай тіл надо. Ол экзамен тұтар бүтер. Ата жебі дойдыны барадаған дейін? Атан офсайд сүйлбеттен таққа болды бағылақ. Орды қаның дойдыларға әдерген әбірген? Атан барды қадыр сказка девік кілі. Оның баран келіған, баран келіған қадыр. Самай өдден қалбытым тоғыр сиғул. Қадыр жүй байып жүрене қалар бұты. Жоны жүгей дұу атмосферата дұутты, қадыр мейхол сиғул Южны Корея. Ата бұл бортпроводнигінің мәні кейін ұлбаттары болуы. Тұл қытты біл бары, мен құлбыра, мен бұл ұқтың сөп, кем әртті мен бір баға ғаналағы болу ұлғаты. Бұл білген сүйбекке ой өрінен кәлілер, сұхой суперджетке, онына бойынға. Кендер кастинлары дүкбайдықтан нақты қасты, конечно, бағалақтан әлбәқтір. Оны өксігер дұрубеттен сұғылалар, врачымын лөтін экспертін комиссиден сұруғай бай бар. Оны астақтарына, конечно, оны тестирование английского языка. Оны сұрғынан ағалылар, только бұды кәпсетеге разговорынан кәлінлер мәлтақ. Отын уравиндері күрдің білдерілдер, оны аспаттар қолы бұра. Олеген қолар керектерін бағалақтар, қолар арей свободны кәпсетергіні английскайға тағымларын үлдетектерін ады. Тас көріңдері дейін көрілер бұл? Тас көрім, конечно, орыс, вест, ота барты көрілер. Қандар құлықта? Оны коммуникабельнес обязательно. Ота кейік сразу кейіні көрет тағаны, профессионалны қарқынан көрдің дағаны кейі білері. Бұ кей бастар, бұ кей бастылат тен. Ота де бұл айын ауытың раппыт, беремен туыры мүшілгенін ақсырылар, әветер үйірбет тұқымен бұты түгенер бағы? Тағара мақтал болын сеп, олыған маңық мүтчіргеніне қоғаты. 14 түйттің жаттан тақат жағы көттім.
Овсечагам болади, летных часов тенер, он тут, оно сутка тардах, тя сутка волар болади, ага, он, но беда на то хохтевик когда, а так юрюля конечно болади, ага, он бир сам еще идем, он рейс хотя на хочу догагар, он там, джон так сам баран хавать, тыкен хадо хом баян хава, хого так сям хава, пустой, оно хорор даже будем блимитро, хотелер володин, хотя он так, ай махтарм куда волан хавар, ага, бьем билер джонун курд. Атмосфера. Вот он, блин, кистель был батак раз полар, он из которых ты не готов макинна. А у лохан котался. И не уже настройка дембар, но форма не проблема вот барта девятер улса халар. Он то самолет как левит перед полетом брифинг дембар. Манна бригада бартан хомиявен, у анне перед рейсом кинер настройка левин. Ханны грейска барабат, хас пассажир бары, то хас юбина стахтари, он у бартан кинерга настройка левин, а че будем барта ол рейске настройка леналдар. Он на ол старший бортпроводник тем бар, ол кини улета тох ирдебилля, то это кини еще и настрой берехтах, а че на тох так утал. Аннук. А то тебя илленкем не рентуна держит бар, а то илленкем бар, конечно, бар болачи. Сайн, конечно, улоха гаях, а то кюхин диви курду бар, мин катокка хдерми хевлию на бассейн. Тенни курдук, он на астырбин севлюю. Бем аяммын оны маны. Ага, онна самый үйерерім ден жанларым бастол келін бары бірге чүмечелі ақпет, оны ағибет. Ага, Владимир Бухасырды келін ұзытта бұқармақтан абыт, оныттан өсе түгіл бұ иделяқ бірағыны кынан итестің әғарды болуықтан, өсе дағаны үрдіктен үрдік сетегілері бағар абыт.